Sagudahin nga ro ti surat ni Faustina. Dear Cousin. Sagbay man ti amin ket kablawang kay tinaimbag nga orasyo di tanemar si studio. Kas damet tayo nakablawak dagiti padak nga dumdumngeg ken nagbibuya. Iti daytoy nga nalatak unay nga programa nga KIK Problem of the Day. May sakmet kadagiti naruway nga agbibuya kadagiti Facebook live show kasinyo. Pudno nga makaliwliwa unay dagiti programa yo. Nang runa dagiti naduma-duma nga pakasaritahan iti biyag ngayon kay basbasa. Aklunek nga adu dagiti mapidot nga adal kadagiti istorya nga ibasbasa yo kay ikanyo iti biyag. Angim idi adda anak meten iti parikot no pay idi damo ket medyo agduwa-duwaak. Tadyak amo no kasanok nga iburay dati nga pakasaritaak. Ngem naawis metla ti riknak idi tata talaga nga jakon amo no anya ti aramidek. Idi agkasapulan na ako ni ti balakad. Naalo ko'y metla ti riknak nga nangiburay dati nga parikot ko kasinyong ket sapay kuma takalpasan nga maibasam ket maikandak iti balakad. Ilinged daklatan iti naga na Faustina. Maysa nga housewife addaan iti asawa ken maysa nga anak. Nasurok 8 atawenen sipud idi nagasawa kami ken ni Rodolfo. Naragsak kami idi awan tinakana nga parikot nga dimdimteng. No kaano pa nga 7 titawen di anak mi. Isupe nga naadaan kami iti parikot. Nang rugi ti amin kasinyong sipud idi nagbalinak nga insecure. Ngamin ket imeksena manen deti ex-girlfriend ni Rodolfo. Imeksena manen ni Mildred. Nga dati nga kaayan-ayat ti asawa. Sagbay nga nagbalin nga da kami ken ni Rodolfo. Isuda idi ken ni Mildred. Agbasbasa kami pala kada Mildred idinto nga ni Rodolfo ket security guard iti pagadalan mi. Aklunek nga nasakit tinakem ko ta saan na siya ti inarem nga imuna ni Rodolfo no dikat ni Mildred. Saan kami ba't kaya nga agam amo nga saan kami nga close ni Mildred ta saan kami nga agpada iti kurso. Ngem amamok launay isuna gaputa isuti nagim imunak iti mano atawen. 2 atawen idin nga agayan ayat da Rodolfo ken Mildred idita nadamag ko nga nagsinada. Maragsakan lagi diya. Di tamadamag ko nga inawis injaya kanon ni Rodolfo ti kasar ken ni Mildred. Ang imidi kanon mapad nadawaten ti ima na kadagiti naganak ken ni Mildred. Saan kanon nga manugot dagiti parents ni Mildred. Gapot ta saan kanon nga nakaadal ni Rodolfo. Saan da kano kayat nga ti anak da nga agbalinto nga profesional agbalinto nga maestra. Makiasawa iti may salay nga security guard nga saan na nakaadal. Amok nga nasaktan idi ni Rodolfo. Amok nga nagsagaba iti sakit iti puso na gapo iti panakisina ni Mildred ken kuana. Angem banag nga nagragsakak mo. Nakaragragsakak gapo tanawayan ni Rodolfo. Nawaya kami no bilang laeng. Adang gundaway ko nga agbalin nga paset ti biyag ni Rodolfo. Dahita nga rod tinapasamak kasinyong ididimte nga kidibiyag ni Rodolfo inparik na kenkuana ti ayat
nga saan napulos nga maartapan iti asinuman. Inaramid ko ti amin tapno no malipatan na nga maminpinsan ni Mildred. Inayat ko isuna, aging nga inayat nakmet, ket nagkalay sa kami. Naadaan kami adagos iti anak. Ket panagriknak idi nalipatan ni Rodolfo, napalabas da ken ni Mildred. Ket awan idin ti paghimunak, awan idin ti panpanunutek nga karibal ko. Nagtali na edmet nga napudno ti panagayat ni Rodolfo kanyak. Awan mo ti nadamdamag ko nga nagbalin nga chicks na, saan mo't nga awan mo ti bimalbalait kada kami. Trabaho balay latamot ti biyag na. Aglalo idi da anak min nakasapsapa nga agawid mailiw lao na iti anak mi. Nastamotin kanya. Gabuta sa anak nga nagturpos iti kolehyo, sa anak nga nagtrabaho, nagbaliнаклatan nga housewife. Ket nilaeng Rodolfo ti agtrabaho kada kam nga agasawa. Umanay mati sweldo na. Saan kami nga maluhong agasawa. Ti kinagpaiswan na kasinyong adda urnong mi iti bangko. Uray no security guard la ti asawa. Gapot ta saan kami nga nagastos, saan kami nga mahilig kadigiti nanginginain nga bambanag, arwaten, wano anyaman. Iso nga nakaurnong kami. Ket dahil nga urnong mi, ket para iti panagbasan to ni Precious nga kakaiso na pailaeng nga anak ni. Kastikonak nang rugiti amin, idi nagbalinak nga insecure, idi takas kasirserek wano nakastrek ni Mildred nga kas maestra iti pagadalan nga pagpapaayan ni Rodolfo nga asawa akas security guard nga isumit ti pagbasaan ni Precious nga anak mi. Rodolfo. Faustina, bakit? Damag ko ket nakastrek kano nga mangisuro ni Mildred dita eskwela nga pagpapaaya maka security guard ken pagbasaan ni Precious. Ha? Wen. Jak mariro dan makalawas na ita. Oh? Ket kasta unay ti ragsak mun hanya. Apay ko mga naragsakak bakit? Ket siyempre, ex-girlfriend mo ni Mildred. Ket apay no kano ex-girlfriend ko. Ex nga rod ket nasawen na palabasen. Ket naragsak kalat takanayon mo to nga makitan. Tay babae nga inayat mo idi nga sinangsangitam sakbay kanyak. Anya. Nabayag ng panawin day jayan bakit? Nalipatak pegid di detan. Nalipatak pegid di isunan. Oh, imposible. Oy, Rodolfo, kasan mo ko mga malipatan? Ket ni, nasurok 8 tawen pailaeng tinapalabas. Ken imposible nga malipatam gaputa. Kastaunay ti panagsangsangit mo idi nagsina kayo. Malagip mo? Bakit? Pagimunam ka di ni Ma'am Telma, ay Ma'am Mildred. Ha? Agim-imon kan samot. Ni Mildred, pagimunak? Uwan. Saan lang aya? Ket apeng nga rod nga kastaka. Apeng nga rod nga ibagbagam nga naragsakak. Nga kanayon kunto nga makitkita ni Mildred. Kitagpaisumet. Saan ka di? Saan bakit? Ay na. Nabayag nga panahon day jayen. Sikamot lang ti mga ipalpalagip. Baka amot no agsubli ti dati nga riknam kengkwana itatakanayon mo to nga makitan. Unay kamot ten bakit? Apay ko mga agsubli ti rikdak kengkwana. Idinto nga si kanti patpatig ko. Da kayo kini Precious. Addan pamilyak bakit? Awan kanyak tinapalabas min kini Ma'am Mildred. Kunamladay ta Amangan mo't no kanayin mo to nga makitan. Ket siyempre, di mo latawat maliklikan nga kasarita na ka. Bakit? Katapay ko ma. Amangan mo't no sulisugan na ka.
Damag ko ket awampay ti asawa na. Ket problema ko pa no awampay ti asawa na. Basta siyak bakit adda nasawak. Addakan. Sikat ipatpateg ko. Isu nga awan ti pagdanagam. Uray no kanain ko makikita dahi dyan nga Mildred. Saan tong agsubli tiriknak keng kuana. Gaputa ipatpateg ka unay-unay. Pausti na bakit? Bakit? Day off ko ita. Sikati mangitulod kini presyo iti pagadalan. Ha? Kit dati-dati met uri no day off mo ket sikalata ti mangitulod ken kuana ta. Obraek met ti trabaho ti unik ti balay. Napuyatan na karot iti rabi Kahit kung ituloy ti maturog. Tag-duty aktumanan graveyard met ti duty. Napuyatan ka? Uwan. Api ka napuyatan ka kuma. Diyan karon nga nakaturog nga nasapa. Nasapa tamot nga nagidda Rodolfo. Malagip mo, nasapa nga nagidda di rabi Alas 9 pa'y laeng nakaidatan. Wenno di ka di nakaturog, gaputapan panunutin da dyan nga Ma'am Mildred. Ha? Anya? Saan? Api nga rod. Api ko mga di ka nakaturog. No di ka adda pinanpanunot mo. Day dyan lakit di Mildred ti pinanpanunot mo. Iso nga napuyatan ka, Rodolfo. Aniya? Mami. Precious anak. Mabalinsikan to manan ti mang sukon kanya kinto numalem? No lakit di malpas ko di kiti ubrag di balay anak ko. Uwin mami. Keket ko nga si kati mang sundo kanya ngem ni daddy. Sige. Anya kan di talya-talya uwin mami. Kwa. Ay, anak, precious, mami. Amam ka din ni Ma'am Mildred? Ti kabarbaro nga teacher? Dati nang sukat ka di dyan nagretiro nga maestra iti grade 6? Ma'am Mildred? Uwen, anak. Saan, mami? Awan ti amamo ka, Ma'am Mildred. Api ka di, mami. Kwa, anak. Awan. Amamom ka di dyan nga maestra, mami? Ha? Uwen, ngayon nabayagin nga tsak nakikita. Isu na tayo chay, gaya manak. Isu tayo dyan na, tayo nakamotor, mami. Uwen, tayo nakamotor iti Honda Click. Isu na lagi di tayo chay. Jak agriro. Ay, wen, mami, amukon. Kabarbaro isu na nga maestra ng jak amo nga Mildred gayam tinagan nga. Kasla saan nga nagbali ti langana? Kasla saan nga nanayunan ti edad ni Mildred? Nakakaskas daw. Dinto nga siya. Nakadun ti nagbaliw kanya. Misuna, kastalata ti langana di naudi nga nakita. Di agbasbasa kami pailaing iti kolehyo. Di agayan edda pailaing kini Rodolfo. Mas tragaya men. Sakit dito ipay tinanging surungan na. Linukatan na ti compartment ti motor na. Ada inala na nga folder ken libro. Ha? Adapi shoulder bag nga pinidot na. Nagpintas nga. Nagpintas tayo nga bag. Kabarbaro pa lang ang maestra. Nginginain ti lang ti bag na. Uray ti sapatos na. Nginginain. Ala, nakababain ba't tilangak no makita na. Diyak agpakpakita king kuana. Kasla nakaparabayak laing. Diyak nag-make up. Nga awan na pulos ti suot ko nga urian niya kuma. Sakit awang pa ti bag ko nga kasta nga kapintas. Ti bag ko. Maperperdi pa yan. Diyos ko. Adda ka ti bagbagang, mami? Ha? Awan anak. O sige, inkaniti sila yung anak ko, ket baka maladaw ka. Agawid ak tumutten. May kanto sukunin into numalem. Ibusem na tabalon mo, Uwen, mami.
Dati paborito nga si daen datain pang ko. Dati lutok. Longganisa, mami. Wen. Ibusem Ay, wen mami, inakaro din. Oh, sige anak, agsingsingpit ka. Ken ilalaing mo iti klase yo Bye! Adda akong lakay. Naitulod ko ni Precious. Maturog na ta, pailaeng. Asid gak man. Ni, naimas ti turog na. Rodolfo, lakay. Rodolfo. Uy. Ada akon. Ada kagaya man, bakit? Naitulod ko ni Precious. Sige. Ituloy ko ti maturog. Napuyatan na. Ha? Di mataglaba ka pa aya. Madamdaman latan. Kuang amin. Huy. Agmulagan ka atakitan na. Ay! Faustina! Bakit? Naklaat ka niya. Kasano ka jak maklaat? Bigbigat. Nakanaitis ka mo't. Ha? Padas ko laing mo't dati. Sigod nga naitis ko. Nga jak met unay usos sa rin. Nga maapeng inusar mo. Naitis nga ro ti awag na yata. Bakit pang night lang ti panangusar mo? Apay ka po ta naitis. Saan ko nga mabaling nga usarin iti bigat? Bakit mas daawa ka ta apeng nga usarin ti naitis? Kasta ka di, ti suot mo nga mapanaglaba? Ha? Saan? Anya nga ron? Di ka di mailiw kanya? Anya ka di ti mariknam no makita mga kasto ti suot ko? Ha? Ay... mas daawa ka. Mas daaw nga. Kit saan ka mat nga dati nga susuot ti kasta? Sa kamad lang nagsuot ti kasta idi anibersaryo ta. Ket dakes ka din usarek ita nga awan ti okasyon. Unang ang bigbigat aldaw bakit? Kasla di mo ma-appreciate ti effort ko. Anya ka di ayati kahit mo. Ket anya ka di ayati ammom nga kayat ko. Ita nga nagsuutak ti kastoy. Nga riniing ka. Hindi ka matin bakit amom nga napuyatan na. Api namin nga napuyatan ka. Siguro pinanpanunot mo dahil nga Mildred. Ha? Dahil ta ka man. Siguro malagip mo isuna. Malagip mo di. Faustina, bakit? Kung nagpatking ka nga awan ti rumbeng nga pagimunam. Awan ti pagparikutam. Ure pa no agkanayong kami to agkita kada nga Mildred. Awan to ti agbaliw kada ta. Sapi nga rod nga kastoy. Ape nga rod nga kastat reaction mo ita nga makita na agsuot ti kastoy. Anya ka di aya ti kayat mo. Ket datalaing dito balay. Di ka di mailiw. Halos ka na ayon mo, nga da mapasamak ta. Italaang mat ngagkidawak, nga agpapasta itiragsak ita nga bigat. Unay kamutan ba kaya? Malasigi malaing nin. Saan? Sala mapilpilitang kalaing. Saan? Umay kan, dahil man lang pagpapauyuwa mo. Umay ka nga rin. Umay ka nga tito. Ay, Rodolfo. Agumbi, dati bakit ko? Api nga ta. Anyat naknakan mo bakit? Gapo ka dita. Nadamag mo nga maestra ni Mildred iti pagpapaayak ng eskwela.
Iso nga inaramid mo dayto eh. Saan lang anya? Saan ka affected? Saan ka affected kaday nga Mildred? Talaga? Kat dapat laeng nga. Rumbeng na laeng nga saan ka nga paapekto king kuana. Gaputa napalabas day jayen. Sikat ti agdama. Ket sikanto ti agnanayon ko. Faustina, bakit? Talaga? Rodolfo, lakay? Wen. Abo aya. Anya ka di pa aya tinaskin nga ramidik tapno panik ni kaking ka. Dahil ti ka di kayat mo nga pamanik-nek. Ha? Bakit? Sige, uray na po yata nak. Parang sa akin ka ita, bakit? Agoy, katig naitis ko saan? Ha? Samoy ikatenta naitis. Taapay. May mayat agit kitaan. Kunak tupay. Ha? Babaamon, kayatin. Abay. Saan mo kayat nga ba ikatenti naitis ko? Taapay. Saan mo kayat nga makita nak nga lamo-lamo? Itata nga bigbigat? Itata na lawag? Ha? Gapo ka dita. Ada stretch marks ko. Ha? Anya? Awan di bagbaga kasta. Gapo ka dita. Ada bilbil ko. Gapo ka dita kastoyan ti sukog ti barukong ko. Nga nag... Saan? Faustina, bakit? Gapo ka dita napintas belat sukog ti barukong ni Mildred. Gaputawan ti stretch marks na gaputawan ta ba iti anak na? Unay ka ba't saan? Kunak, napinpintas. Sige, ikating malaingin. Kahit ko lang ba't kakastat suot mo ta? Mabayag tumanin, baka mabayag tumanin nga tsak makita. Gusto na na. Maagkang kan. Talaga? Ha? Sakto, itiag na yun. Urin o adan day nga Mildred. Uwing bakit? Unay ka na ya. Awan to ti pangisukataking ka. Dati bagbagam nga sa bali na sukog ti barukong mo. Para kanyak si kanto pelat kapipintasan ti sukog ti barukong. Kita man, kay ayok dito nga barukong. Ay, Rodolfo. Nagmayat tupay. Nadaduma ka naging imunak pa'y idi, kini precious. Gaputa, iso na laeng iti agdedede dito. Ita, siyak mo't abukudak. Talaga? Well, apo aya. Kanda ito ibagbagam nga stretch marks mo? Nga, gapo iti panaganak mo? Para kanya, sikati kakapipintasan ti buksit. Para kanya kapipintasan dahiti nga lang ti buksit. Ure adot stretch marks na ano kayat mo? Ananum tinakinis nga buksit. Iso nga di ka kumagimon. Dim ko nga pagimunan ni Mildred, bakit? Talaga? Promise? Ure naman na yunan pa iti stretch marks ko. Di nakisuksukat. Saan, bakit? Ay, hapo, aya. Uray puro stretch marks, ti bagim. Si kanto pelat kapipintasan, bakit? Talaga? Uy. Si kanto mati kagagapuan lakay. Si kanto laeng. Iso nga ron nga di kanto naging imon, Api ngayon sarding mo. Aha? Kuha. Anya? Binugwam ka din, bakit? Saan pa? Jakmat namnamain nga agkam nga kanem. Ay, okay lang. Apay, kaariyak mo ka di? Ha? Siguro pampananutin na yung imas nga kanin, deti
kuha ni Mildred ngam siya. Gaputa saan pa nga awan piti ubing nga rimwar. Ha? Anya, unay ka mo timbagat saan? Ari sige, kanik latang, uray di ka pinagpaw-paw. Sige. Oh, kita, kinang kulat ta, uray di ka pinagkaw-kaw. Awan mi timbagat kami nga kanim. Oh, ilipas ta nga Ruden. Tay tuloy ko doon teginan ha. Katag jutek tumanin into rabi Siguro, panunutim nga nalawan anya. Ket day nga Mildred na ilit pa ilaeng, gaputa di pa naganak. Unay ka manin, day ta ka manin bagat sa bali man ti panunutim mo. Kaslamat lang amin nakalaklaka di pa nangiusok mo. Ha? Kaslamat lang dati. Kaslamat lang ibagbaga nga nalawan dati kukwag. Kaya mo tinailit ko ma. Kasla ko man dati kukwag ni Mildred. Unay kan bagat tilada man na pampanunutin mo. Awan din bagat kakasta. Talaga? Promise? Uwin, bakit? Ure kas kalawa ti banyera. Anya? Bastos. Akong kunaklaing. Kunat. Ure anya pa'y tilangana. Deti kukwam. Para kanya isut ka pipintasan. Iti ami. Ure manu nga ubing to ti rumwar. Manipo diti dayto. Para kanya. Virgin kantulata. Kanayon bakit? Talaga? Uy, iso nga ilipastan. Daitan bakit? Rodolfo. Faustina. Rodolfo. Faustina. Rodolfo. Faustina. Uy, Maring Faustina. Ay, si Kagaya, Maring Telma. Uy, Mare. Nadamag ko nga magsursurumit gayam dito yan ti ex nila kay mo ni Ma'am Mildred. Ha? Ay, kuha. Uwen, Mare. Aya. Uwen, nakita mi nga rin idi. Akas na di kami mamati ta. No, anyat lang nga na idi college tayo. Isupilat lang nga naging gaita. Ay, Jack mo Jack pa yung una kami nakita isuna na minsan lang nakita kim. Jack mo na pinansin. Talaga? Uy, pagsasaritaan mi nga ron nga kadagiti co-parents tayo. O diba, security guard nila kayo mo dito eh. Tapos agbasbasa ti anak yung ni Precious. O, sakit ita, nakastrict nga mga sursuro, ti ex na nga ni Ma'am Mildred. Kuha. Ay na. Pero mi nga lumtaw tilangan ni Ma'am Mildred kadagiti mga sursuro nga daduma dito eskwela. Apay mo, Maring Telma. Makita mo lang kung matilangan na angaw may mga suro. Nginginain, ti arwaten na. Nginginain di bag na. Oh, ay na. Nginginain pa digiti alahas na. Oh, nakabaro pa'y brand new pa'y ti motor na nga, service na. Sakit, kasla lalo pa'y nga pimintas ni Ma'am Mildred. Ha? Iso nga si ka, Maring Faustina, saan ka kumanga paatiw ken kuana? Anya ti kahit mo asawen, Mare. Ay na, masapul mat nga, aglang lang nga kamat nga nginginaan. Anya? Ti kahit ko asawen, saan ka nga patalbugan kaday dyan nga ex nila kay mo. Aglalukit ni Mare, kanayon dantong agkit-kita dituyin. Imbag kidi ata pang rabiin nila kay mo ita. Ang nung arot pangal daw ton ti shift na, no pangal daw, o di, kanayon dantong agkita. Anya ko mamat no, kanayon dang agkita, Maring Telma. Ay ket syempre adalata naglabas da, di mo latamat maliklikan, Mare. Nga?
Di mo lata maliklikan, nga, posible nga agsubli ti riknada iti tunggal maysa. Aglalo iti kasi nga lang ni Ma'am Mildred. Ay na, nakalaplapsat, mare. Ah, Adatalik ko iti asawak, mare. Ken pa-check nga saan na maaramid ti manglipot kanyat. Ay na, di ka agtaltalek ka dagiti lalaki. No taga kabugaw, iso agtalek ka. Ngem no, di kita, aglalo, di kita security guard, ay na. Matulis dagita, mare. Di mo lataam mo amangan mo't no agsubli ti riknana iti ex na nga ni Ma'am Mildred. Awan ti mabalin ko, amare. No kastaman ti mapasamak. Ay na, ipalubos mo nga rod. Anya ko marti maramida. Akit, kasti ko nagsaan ka patalbugan kini Ma'am Mildred. Agarwat ka mo't ay ti agkakangina. Agpapintas ka. Nunas ka nga gumatang ka kadigiti nginginain nga bag, nginginain nga arwaten, nginginain nga alahas, nga kas kadigiti suot-suot ni Ma'am Mildred, aramidim Ha? Tapno saan ka nga patalbugan kaday dyan nga ex ti asawa, mare? Anya? Kape manen, bakit? Nakay. Kasla mabisinak ita? Katnaw nang rabita mo titay. Sa bali nga bisin di bagbagak. Ha? Anya? Mabisin ka manen nangan kamot itay. Sa bali ti kahit ko nga kanin lakay. Anya ko matikait mo nga kanin? Ti ko ma-hotdog lakay. Hotdog. Ting rabi mahang kati hotdog. No, pambigat ko maamayat. Ang tingkat rabi bakit mahang kati hotdog? Kan pangalam ti hotdog, awan samot hotdog ijarep. Kit deta hotdog mon alakay. Anya? Basta kayat ko. Unay ka mo't. Sigurado ka? Dati mo't sa amo kayat. Pilitin ka laing no kwa. Kayat ko ngurot ita. Alan sige kayat ko launa yun Di ka pa imisbo, manibuti naglabar ka? Saan? Sige nga rodan. No kayat mo mga tihadog, kanemon, itatain mi nga rin. Ini. Api kasta. Sagay sama ti panang isubom. Ket syempre madinubig laet. Unay ka mo tin. Asan no tiket mo kastoy? Kasjay, napaspasam Ibaybayag mo. Sige. Aramitik data. Ngem. Ha? Anya nga ngem? Ada kondisyon na. Anya nga kondisyon? Ay, unay ka mo tin. Kanam lang, ada pe kondisyon na. Kitwin Di ba? Dati-dati, jak kahit ti kastoy, jak kahit ti mga tihadog mo. Ngem ita, aramidek para king ka. Agsakripisyo Iso nga agsakripisyo kamet. Anya ka di tayo kayat mo aya? Kastoy di kayat mo? Anya ka di kayat mo? Ibagamon tangas nga bitin-bitin ng nakbakit. Politik man tagkid daw king kalakay. Ha? Ikanak ko mat pag-shopping ko. Anya? Dahita ka manan? Ipilit mo ka di manan ti kayat mo bakit? Unay ka mo to. Diyan ka rin kahit nakastiyag lang nakaslak lang nakakakaasi, nakapimpiman. Kahit di ka mat unay rumrumwar. Anya nga saan kahit inak mo di eskwela, inak itulod ni Precious. Ijay mo la eskwela. Agawid ka mat adagos. Aping nga naskin nga agarwat ka iti kabaro, no? Ang inginaan. Italang mo agkid tawak king adamit urnong ta. Adda urnong ta bakit ng para iti masagbayan ti anak ta para iti panagadal na amumday ta.
iso ti i-prioritize ta. Ti panagadal ti anak ta saan ka dikit nga luluho. Kumaman ano awan pa ti pamilyam. Ang impan panunutem laglagi pa mada anak tan. Unay kan bakit? Ape nga bigla-bigla nga kasta ka. Ha? Dati-dati mo't kat saan kamot nga agtartarigagay nga maadani ti baro nga arwatan. Babayam lang nga arutan. Ibagam kanyak, saan? Ibagam. Babaamon. Maturog talaingin. Kas na unay tiluksaw ko iti asawag ka sinyong tayo di pinadas ko man hindi nagkidaw ken kuha na nga ikanak ti pag-shopping ko sa anak nga pinatgan. Kahit ko nga talaga ti maadaan iti baro nga arwaten, baro nga bag, baro nga gamit. Tapno numot sa anak nga aglang lang nga nakapimpiman tunggal mapan ko itulod ti anak ko di eskwela da. Anyalat masaon ni Mildred no makita na. Ni Mildred nga ex ti asawa. Nga aglang lang nga nakapinpintas, aglang lang nga profesional. Kasla saan lang nga maestra no, di kat lang nga ti mga opisina nga nginginain dagiti arwaten na. Idinto nga siya, aglang lang nga labandera, katulong, aglang lang nga deti para balay laeng ti no agsuotak ti para pasyar kat kasla para balay laeng ni Mildred. Gaboy di dayta alistuwak nga nasugsugan ni Maring Telma. No di na kahit nga mangtid anyas ni lakay mo. Umutang kan nagado ti amamok nga pagutangan. Dakbasit lat porsyento na wenno interest na mare. Ha? Umutang ha? Wen kasta di ka tinuduma ay dimpay kid di amo baka ni Ma'am Mildred utang lang mo dagita nga arwaten na nga nginginaan. Siyempre ada trabaho na, ada pagbayad na. Isu na ada trabaho na mare. Ang imsyak nga rod. Nimit laing Rodolfo ti agtab-trabaho kada kami. Nung ngay umutang nga, pangalak nga rod ti pagbayad ko. Alakit, makaamunto ditan Adumit ti pamuspusan mare. Kan ay-aywim tumanan ati asawam tapno ikan nakatipagbayad ti utangem. Ti nasisita, magatang mo dagiti kayat mo agatangen. Agarwat ka iti agkakangina. Na masapol agad napintas ka. Napintas ka iti imatang ti asawam, ken napintas ka mat iti imatang ti kaadwan, nangruna kini Ma'am Mildred. Tapno makita na mat nga saan ka nga nakapimpiman, saan nga nakakaasi ti langam, mare. Tapno no saan na nga mapanunot nga agawin na ti asawam. Ha? Wen, kastat aramidin di ka di babae, aglalo di ka ti ex, no makita da, nga lolosya-losyang, dati nang isukatan ti ex da kadakwada, ay na, karget da nga agawin. Kaya't mo nga agawin ni Mildred, dati asawam? Ay saan na? Iso nga rod nga ipamuspusam. Nunasken nga iutangam, tapno makagatang ka kadigiti agkakangina nga arwaten, agkakangina nga bag, alahas ken anyaman dita, no anyaman ti adda ken ni Ma'am Mildred, masapol damat king ka, when nunasken artapam pay mare. Anya? Wen, iyam amu ka kadati amuk nga pagpapautang, nalakalaing ti interest na, 12% lang mare. Ala, dakkel sama ta 12%. Basit dayta. Kayam dayta. Ti panunutem. Saan to pulos nga maagaw ni Ma'am Mildred ni Rodolfo nga asawa, mare. Dayta tinasisita. Saan ka di? Nagpasugsugak mat kini Maring Telma. Inya mamuna kadati pagututangan. Imutangak ididamo imutangak ti inggatang ko iti baro nga arwaten, baro abag. Idi sa anak pe nga nakontento, nakitak nakadadot alahas ni Ma'am Mildred. Imutangak manen, inggatang ko iti alahas ko. Nangalaam ting gatang mo kadigiti baro nga arwaten bakit? Langan nga, nginginain ti langanan digiti nga badbado. Ha? Saan? Ingkala itulod ni Precious, kasta tilangam?
Kit man ano ko ma. Kin ko, nangalaam tinggata mo kada kita. Nalakala dagitoy. Ukay dagitoy lakay. Ukay no langana iti kabarbaro. Kit adumit tin magatang iti ukay nga kabarbaro. Na itsambak laeng ta adutin your arrivals lakay. Di ka madanagan. Awan pa'y sa nga ribo ti balor na amin dagitoy suot ko. Oh, kit detang road bag. Oh, langanang nginginain bay deta. Uray daytoy bag. Ukay laeng daytoy lakay. Ken saan nga original daytoy? Replika laeng nga bag daytoy. Kasta ka di. Wen. Kaya't ko lang mati aglanglangamot nga ana. Tapos sa bali mo ti langak. Tapos saan nga nakakaasid langak numapanak nga makipulpulapul sa bali nga tao. Siguradum lang ha. Ken digiti kwentas mo. Apad dapat gan kwentas mo. Ay nagangganjong la digito lakay. Saan nga agpepaiso digitoy. Sigurado ka? Wen. Wen nga langana ti ipod nun eh. Saan nga aglanglangan nga peke digito nga alahas. Langana tinangina digito eh. Una napintas ti kalidad na dayto nga ganganjong nga alahas lakay. Saan na malasin na peke? Ken saglalakalain dagito eh. Awan pa'y sa nga ribo amin dagito suot ko nga alahas. Isu nga awan ti pagdanagam lakay. Sigurado ka ah. Wen. Ne. Kabarbaro mo ta cellphone mo bakit? Ha? iPhone samad dayta. Replika laeng dayto lakay. Saan nagpaypayso? Wen kasin yung nagulbudak iti asawak, ibagak nga peke, ken saan nga nginginain, dagiti suot ko nga alahas, arwaten, bag, imbagak nga saglalakalaeng nga peke lang dagijay. Ultimo cellphone, gimatangak ti second hand, nga iPhone, ayat ko lang nga, adamat iPhone ko, kaske ni Ma'am Mildred. Kadyak na pupuutan nga nagdakkel gaya men, ti utang ko. Di damo ket makabayad akmet damot ti sideline ko nga agawat akmet ti labada no daduma. Ang imit ti makadakas idi ta marigatan akon nga agbayad iti utang ko ta. Nalaing met agsinger ti nagutangak. Di namot kaya ti mangted iti grace period wenno pawayway kuma. Akit ag problema ako na. Bakit? Dede tayo pagbayad ti tuition fee ni Precious. Ket dandanin ti exam da. Ha? Uwen lakay. Inak to bayadan. Ken inggan to pa idawas deti bayad ti kuryenten. Naka-budget amin eh. Deti mati ited ko para kadagati pag grocery abasto tayo. Ken nangi-deposit ako ti nainayon ti savings na iti bangko para iti panagadal to ni Precious. Sige lakay. Siya ako ti makaamo. Ngem imbes nga imbayad ko iti tuition fee ken kuryente mi. Imbayad ko ti utang ko kasinyong. Take note, interest laeng ti baybayadak. Saan nga ti kapital? Taylaeng budget para grocery, para abastumi, ti ginastos ko talaga nga iso ti inusar ko kasin. Ngayon may didimteng dati exam the Precious naliplipatak maten. Naip na pukaw iti panunot ko nga jak pegayem na bayadan ta pinagbayad ko't utang ko. Dita ibagada mo tin iti eskwela nga nilaeng Precious ti saan nga naka-exam gaputa saan pa'y nga nakabayad ti tuition. Aping nagsangsangit ni Precious. Apay ko nam.
Apay Precious. Aladamagim king kuana no aping agsangsangit. Ha? Precious anak. Aping agsangsangit ka nga simmang pwede di balay. Ada ka di nangapaking kay di eskwela yung? Ka-eskwelaam ka di, classmate mo? Awan ti kinaapan ni Precious. Aping orod ng sangsangit. Saludsudem king kuana. Ha? Lakay? Saludsudem king kuana no aping agsangsangit. Precious? Anak, aping agsangsangit ka. Ay, siyak lang amin di saan nga naka-exam ka na kami nagkakaklase, mami. Anya? Apay, kamatadyak ka na pinabayatan ni tuition pick. Anya? Itaan mo mon. Inted kumatking ka. Ha, Faustina, nati pagbayad ti tuition pini Precious. Impagpakaunaking ka, bayadam, kaputatandanin ti exam da. Anya tinaramid mo? Nangipanam? Ay, kuha, nalipatag. Napukaw iti panunot ko, nalipatag matan, wingayam. Inted mo gaam kanyak idi. Napanan na nga ron. Nangipanam ti kwarta nga pagbayad ti tuition pina. Kuha, nangipanam. Ada nga minsan bali nga naggastusak, lakay. Ha, agore ka ma, Precious. Ingkay ti silid mo anak ko. Taadala pagsaritaan mi kini mami. Ingkan. Min daddy. Awan tinaramidak no dinagpudno iti asawak. Tawan meten iti mailibak ko kasi yung awan ti makaot ko na rason no nangipanak tay pag tuition fee ko man ni Precious. Aglalo idi na iranranapay mat nga imay dati agsingir ti kuryente agputol ko na kuma iti kuryente dito balay mi. Aniya, pati pagbayad ti kuryente? Saan mo nga imbayad? Ha? Faustina? Pakawanin naglakay. Pakawanin na. Inlawlawag kumetlaeng ken kuana ti amin. Ket dito'y nga adupay tinangig ko nga agkakamadi nga sao ti asawak. Dayta ti kung kunaking ka. Api nga min nga pampanunutim dayta. Api nga apalam ni Mildred. Ayat ko lang mit nga sa anak aglang lang nga piman. Makita na. Api nga min nga panunutim nga aglang lang nga piman. Gapu ka dita, nginginain ti arwaten na, ti bag na, ti alahas na, ti gadget na. Ket piman kan, gaputa awanan ka ti kasjay. Amang ano isukat nagtukin ko nagaputa kas tilang. Ket naminanok yung bagaking kan nga saan to nga mapasamak dayta. Di ka di umanay ti saukeng ka. Ha, Faustina? Anya nga ro ti maramidak no. Panaglik nakit kaslan na ka. Kaslaan niya. Kaslan nakapimpiman na. Nakapimpiman ka di. Tikasking ka. Nga, awan mo ti parikot ta. Naragsak tayo mo nga pamilya. Maitid mo ti amin. Makapangantay mo ti mamitlo adaras ti may sa aldaw. Mapagbasa tamat iti private school ni Precious. Naragsak tamat sa awan mo tinakana nga problema ta. Saan tamat kagap-apa? Saan nga gaputa saan ka nga agarwat iti nagkakangina? Saan nga gaputa awanan ka itinginginain na bag? Nakapimpiman kan. Ti panunutin bakit? At daan ka itinaragsa ka pamilya. Ti panunutin. At daan nagtangaliwliwata.
Saan mo nga apalan ti pada mga tao? Ken saan mo kuman nga sublianan tinapalabas ko? Naminano kimbagan nga tinapatig kanyak, tinapatig kadata, ti agdama. Ken di masakbayan. Di masakbayan ti pamilyata. Dati-dati mo nga saan mo nga kalikaguman ti maaddan iti agkakangina nga arwatan wenno anyaman nga banag. Nimsipod ididimteng ni Mildred. Nagbalin ka nga insecure kay Guana. Nga naaramid mo pa yan tinagilimid kanyak. Magawanin na kumalakay. Saan to nga mauli? Sapay ko mata sa Anton. Angin kasla narigat nga isubli ti talek. Agasim ta naaramid mo, tinaglimid kanya, nagulbud kanya. Magawanin na ko nga, Rodolfo Laga. Magawanin na ko nga. Inlakok matlang dagiti nginginaen nga arwaten, bag, alahas, pati cellphone nga ginatang ko. Tapno lang ada pagbayad ko, ti inutang ko. Kaya ti kurang na, gaputa bimaban ti presyo na, nag-depreciate, gaputa na usar kon, kinaot mi manipod ti urnong mi iti bangko. Inkarik iti asawa nga saan konton nga ulitin, tinapasama kasi nyo. Inkarik nga saan konton na pagimunan ni Ma'am Mildred. Ang adalata iti gundaway nga ma-insecurak. Adalata iti gundaway nga agimunak. Aglalo no makita nga magna ni Ma'am Telma ket lumabas iti ayan ti guardhouse. Adalatamot dati gundaway na nga agsarita da, aginisem da, na ano makita ket kasla mapigpigis, kasla mabriat ti pusok. Aglalo no makitak tilangak, ken tilanga ni Ma'am Mildred. Kasla nagbasit ti panagkita kiti bagi. Diyak ammo no apeng nga nagbalinak akastoy, nga nagbalinak nga insecure, nga umapapalak, agim imunak kini Ma'am Mildred. Ket sa anak matakas ta iti. Panagrig na ket nagbaliw pa iti asawak, nga kasla saan pa nga totally wala namin pinsan nga naisubli ti panagtalik na kanya. Isang adalata dagiti gundaway nga mapran-prani nga kasinyong limamiis nga anti asawa. Nga po nga tayo tinaramid ko idi nga nagulbudak, nga nagututang nga limamiis tirik nanan. At nga ta posibilidad na nga mapasamak ti pagbutbut nga agsubli tirik nanan kin ni Ma'am Mildred. Diyos ko, saan ko ma, Diyos ko. Tulungan dak ko ma. Anya ti aramidig tapno maisubli ti dati nga langin-langin mi nga agasawa. Anya ti aramidig tapno no saan nga lumamiis tirik nanan kanya. Anya ti aramidig tapno maipaniknik ko ken kuana nga nagbaliw ako nga saan kunton nga ulitin tinaramid ko. Diyos ko, tulungan dak ko ma. Dahil ito nga rod ti paggibusan ti pakasaritaan ti parikot ko kasin nadakay man ti pagkidawak ti balakad. Anyat aramidek tapno maisublik ti dati nga talek ti asawa kanya. Anyat aramidek tapno nagsubli ti dati nga langin-langin mi. Anyat aramidek tapno maminpinsan na mapukaw iti panunot kenriknak. Dati kina-insecure ko ng runa ken ni Ma'am Mildred. Balakadan dakman, iwanwan dakman kasin, pangaasyo. Kaya't iyo na akong diagyaman, kadagiti makaited ti balakad, kadagyaman akmet king kakasin yung, ti anos mo nga ng ornos, nang ibasa ken nang idrama, to'y pakasaritaan ti parikot ko iti biyag, asapay kumada, na ibati na nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak adimngeg ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone.
To'y ma-insecure apagayam mo, Faustina iti Nueva Vizcaya.